sexy! Sige, saan? Hindi nakikita si Jillian eh. Hindi ko makita si Jillian. Jillian, dito ka! Puro. Yan, kalat-kalat. Dito! Sa Jillian! Ba't ka nagtatago? Dito! Yan! Yan. Samia. Sexy ate! Wow! Ba, magagaling nga. Magagaling nga. Go! Bye-bye, Rich! Kasi ako malawan. Kuya, galing sa Jillian. Samia. Parang kanya stroke. Sige, saan? Uy, malawan naman saan eh. Bye, San. Ate, urong ka dito. Si Tyra, urong niya. Yan. Dance. Iba naman. Galia, nasan na? Sayaw ka. Ba't kayo magdikit-dikit? Gusto ka nun? Yan, sige, Bas. Sali ka muna. Dali. Sali ka, Bas. Muna. Dance. Dali na, gas na! Dali. Kasiri mo sila. Ang laki mo, Mark. Di ka kasya. Galing ah. Si Mark daw gumalaw. Sige, go. Bye, Mark. Kuya, ano sayaw yan? Sige, go, go. Galing ah. Ay, Jillian. Alright, Jillian. Galing na. Galing pati sa katawan mo. Tyra, galaw. Sino? Ay! Tyra, winner! Yay! Sayo kayo ni Basti, dali! Harap kayo! Magharap! Sige, dance! Smile! Harap, harap! Harap! Magharap kayo! Yan! Dance! Yan! Wow! Napagod na. Wala nang ibang dance. Pag nakita ni Tita Chato, matutuwa. Wala pa dance number 3, ano?